Boa tardi, gentis. Boa tardi, boa tardi, boa tardi. Ten stadu kaladu, N ka sta fla nada. Situason di pikenu Dáriu, N kre flaba so dos kuza. É un situason tristi. Dja N lé txeu na Facebook, dja N odja txeu vídius ki dja fazedu. Dja N odja txeu algen ta pâpia kuzas ki ka ta faze nun sentidu, ok? I as vezis nu ta skese, gósi ténpu di kanpanha é sô ponta dedu, ponta dedu, ponta dedu, má ka nhos lenbra ma ki nhos ta ponta un dedu ta fika kuatu pa nhos, ok? Gósi é ponta dedu na koitadu di govérnu, koitadu di si nhos podia nhos mata el. Nhos obi un kuza, mi N ten dór di kel rapazinhu, ami é un pesoa ki ta djuda txeu i indireta, indiretamenti, as vezis nen ka ta parse, N ka ta faze vídiu di tudu kuza pa N fla ma N gosta di djuda algen i N ta xinti péna, prinsipalmenti di un kriansa. Mas tanbê N lé kes repórti di kuzê ki ta fla ka si. Nho nho skese ma nos óki nu ta i Kabu Verdi óki ta ivakua un duenti é pa Purtugal ki nu ten kontratu. Si Purtugal rekuza un pasienti pur serta razon, dja ta fika responsabilidadi di ken ki kre ivakua-l, nu é? Zé Luís Solidário, nha kodé di korason, bu sta faze un exselenti trabadju na djuda povu. N ta pidi Deus ki kunpanha-u, gia-u senpri. Nada kontra bo, pelu kontráriu. Má só ki gentis sa ta toma kel-li komu meius di kanpanha, kanpanha kontra govérnu. Come on, gentis. Nu pensa na duénsa di kel rapazinhu, nu pensa na kel família ki sa ta sufri. Gósi sa ta fla, N ta obi kada palavrons ki ta podu na Facebook, pamodi ki govérnu ka tra avion King Air pa ba leba-l pa Dakar. Agó N krê sô pa nhos midita un kuza. Dja nhos pergunta si kel avion King Air, ki é un avion di evakuason nasional, sta autorizadu pa e faze voo foras di agua di Kabu Verdi pa evakuason? Dja nhos pergunta tanbe si kel avion King Air ten lisensa pa e voa fora di aguas di Kabu Verdi? Se ten lisensa pe atera na aeroportu di Senegal? Anho nhos pensa ma pega un avion leba di un tera pa kel otu é sima gia un karu di pra pa Somada o di pra pa Tarrafal? É ka si, minis, é ka si. Deus ta da Dáriu pamo mi é di kes algen ki ten muita fé na Deus i as vezis mi dja N odja situasons ki algen ta sta duenti, duenti na koma, kanta anu ta kaba pa sobrevive, pamodi Deus ten última palavra, né? I nu ta poi fé, nu ta poi se saúdi na, na Nossa Senhora de Fátima, se saúdi na mon di Nossa Senhora de Fátima, pa da-l saúdi, pamodi é un mininu inda, i kel duensa la é ka duensa fásil. Ami N odja, N ten un amigu di meu ki perde se fidju di un anu i tal ô dos anu ku kanser na Merka. Fazedu tudu tipu di kuza ki ten, mas e kaba pa perde-l. N ta da nhos izénplu. Nha mãi panha Covid li Kabu Verdi. Nu faze tudu pur tudu, géra na ospital, kre ivakua nha mãi es ka ta dexa, kre ivakua nha mãi es ka ta dexa pa pur enkuantu ten testi sta puzitidu di Covid ma es ka ta dexa bai. Ben entra un dotora, dotora Diva, ki ti oji mi é grata a ela. E fla, Nau, si nhos ten posibilidadi di evakual privadamenti, N ta sina pa nhos evakual. Nton nu kaba pa luga un avion privadu, un anbulansia ben di Kanárias, ben buska nha mai leba pa Purtugal. Infilismenti, kuatu dia dipôs, nha mai kaba pa falese la Purtugal. Pamodi as vezes nu ta tenta faze apezar ki N tinha un médika, nha amiga ki fala ku mi ki fla-m axu ki evakuason di bu mãe dja sta un bokadinhu tardi Lu, na kel ki N sa ta odja na ses análise ka sta mutu alternativa, mas nos nu tinha kel fé ma nha mãe ta salvaba, ma N txiga ku el Purtugal di 4 dia N perde nha mãe. ku Covid 19. Nton, N sabe ma fé é últimu a morrer. Mas, pur favor, nhos dexa di toma es duensa des rapazinhu komu kanpanha pulítika kontra guvernu. Koitadu di Ulisses. Si tudu kel ki nhos ta poi na Facebook ta mataba, el dja morreba. Há muitu tenpu dja nu enterraba. Ka nu djobe pa partidu nes mumentu, nu djobe pa saúdi. Nu reza, nu faze, en bes di nhos sta na kel manda boka, koba na Facebook, nu, pamo ki nhos ka ta fla gentis, nu djunta na un ora X, nu faze un korrenti di orason forti pa saúdi di Dário, o pa saúdi di kel otu menininha di Santo Antão ou di San Nicolau ou di undi. Nhos dexa di eskuza di uza saúdi dos demais pa kampanha polítika. É tristi odja kuza di kela. Então, antis di nhos abri boka pa fala, nhos pensa, nhos analiza. King Air é un avião doméstico, é pa evakuason doméstika e pa trabalha na águas di Cabo Verde. Pa aterra na Senegal, di serteza ten ki ter un monti papelada, ten ki fazer un monti aprovason ki ka ta resolve na un dia ku dos dia. Não é kantu tempu ki nu tenta ten lisensa pa aterra na América di novu. Nhos pensa ma kuza di avião sai di un terra pa kel otu, me kuza sima prazo amado. Não, nhos dexa di eskuza. Un beijo, un abraço, bom almoço a todos.